Mukanda mutumine Tite. Tite chapter wa kumudilu. Meme Polo, mwene mudimu wamvide mukolo, ne mupostolo wa Yesu Kristo, njimfunda mukandeo. Bava bangi mikile mudimu wa kufikisha kuditaba bantu bavambide mukolo musungule. Ne wakuba manisha mudibo mwakunemeka mvide mukulu mubulelela bilonde shile jitaba jabu. Ke mudibo mwakutekemene moi wakashidi. Udimvide mukulu, udikayi ushima, mujanze kutulaya kumpala kwa bidimu byonse. Pinjeo, chikondo chakumanyi chidiye utumanyisha moyo yao. Mulumu lwadisanka lunji meme lebwa kukobola, kubukenji bupete kudimvide mukulu, musungiri wetu. Wewe Tite, udi mwananyi mulela mujitaba, jijijitusanga nebe. Njinkufundila mukandeo, nkushingilane. Jinanga nebu pole bya kudembere mukulu tatu ne Yesu Kristo, musungiri wetu, bishinda me munda mwebe. Mvo mukushiye muchidila cha Kreta, bo wewe kulongolola bimvo meme chimujikije. Na kumuchimenga chonso, uteke bakulu kumutu kwa chisumbu cha Beneditaba. Uvuluke meyi ne mikandu bimvo mukushile. Mukulu ikale muntu udibu kabayi mwakudiula. Mwene mukaji umwe. Bana bende bikale Beneditaba. Kabikadi balumu lubi. Nasha bene chishiku. Bwali mulombori wa chisumbu cha Beneditaba udi wenzele mvide mukulu mudimu. Na kubantu kabena mwakuikala ne mushindu wa kumujula ubwalu nasha bumwe. Kaditembi mwanzu wenu. Kafiki munda lukasa. Kikadi munuafi. Mwene chikisu. Nashi mwene muchima udiukeba kupete biuma munjila mubi. Amenye mwakwakijile bimpe benyi. Anyishe bilenga bidi bantu benza. Ikala muntu wa meji. Muntu mwimpe. Wachijila. Udi mumanye mwakudi kokesha. Alongeshe malu anvide mukulu malelela. Amu muvobu bamulongeshewu. Nakune amanye mwakukolesha bantu bakwabu kumoy. Alongeshe amu malu malelela. Aleje bantu badi babenga jilongeshe jende ntupakani yabu. Bwalu kudi bantu bavule. Nanga munkachi mwa bene Yuda. Bavu babwele muchisumbu cha Beneditaba. Badi bantomboshi. Bashima bantu ne byakulakula. Nanku ubakanjike. Ubabwikidija mukana. Walu badi bajule bimvundu mumeku majima. Balongeshe malu adikayi makane. Anubwa kupete biuma mushindu mubi. Mwena Krete mene. Umwe wakubambi babu. Uvo wambane. Bena Kreta badi amu Benedishima. Nyama ya lonji. Bene lulengu. Basombele anubwa kuja. Mwambilemu. Kepa udi ne bwakubabele bikole bwapapinga ne muditaba jilelela. Kabala machika bidi kusu mwinu ya bene Yuda. Nansha kumekenji ivo bubele kudi bantu badi babenga bulelela. Byonsu bidi byakane, bwa bantu badi ne moyu mwakane. Kadibu abadi banyanguke, kaba ine ditabi, kakwene chintu chimpe nansha chimwe. Bwalu meji yabu, ne moyo wabu mbinyanguke. Badi bajadi kene, tudiba manye vide mukulu. Kadi malu adibu benza aji alejane, kabena bamumanye to. Badi bantu babi, bantomboshi, kaba imwa kukumbaja mudimu mwimpe nansha umwe. Tite chapter muibiji. Kadi wewe ulongeshe chisumbu cha Beneditaba malu malelela. Longeshe bantu bakula kaje bwabajilame bimpe. Bajinemek. Bikale benemeji. Bashindame mujitaba. Mujinanga ne mulutulu. Longeshe kabidi bakaji bakulumpe bwabenza malu makanyine bantu bachishila. Kaba ibene bijani. Kaba ibasombele amu malufu.
balongesha kabidi bakwabo amumalu ajimimpe. Baleja bansonga kaji bachili babwelela kumudibaka mudibu mwakunanga baba yabo. Kunanga kabidi ne bana badibu balela. Babalongeshe mudibu mwakwikala bena meji. Bamunda mutoke badiba kwata midimu yanzubu ne mankenda. Bikala kabidi bantu ba moyo mwimpe. Badiba tumikila baba yabo. Bwa muntu kapendi mwaku wamvire mukulu. Ubele kabidi bansonga bwa bikale ne meji. Wewe mene wikale chilejelu mumidimu mimpe yonsu. Wikale mwambi wansonga. Uri mushindike chiliye ulongesha. Akula miaku amumilenga. Idibu kabayi mwakujiula. Na nkubaluishi bebe neba fwe bundu. Bwalu kabena bapete bwalu bubi bwakutushana nabo. Bapika bajine bwakukokela bamfumu babo. Kubasankishe mubyonsu. Kubenga kwela mpata kujija. Kabena ne bwakwiba bamfumu babo kantu nanshakamwa. Kajibaji ne bwakubenzele bimpe ne munanu. Nanku byonso bidi bubenzabi ne binemeshe jilongesha jitangila mvire mukulu musumiri wetu. Bwalu mvire mukulu muleshe mudiye unanga bantu. Muswe kubapandishe bonso. Jinanga edi yitulongesha mwakwele nyima kumalu mabi. Ne kunkuka ya pabuloba. Bwatuikale pena meshi. Twenze bidimire mukulu muswe tumwitabe. Kemutudi mwakwinjile dituku jadi sanka dituri dutekemena. Ditukwadi butumbi bwamvire mukulu wetu munene ne musungiri Yesu Kristo nebi mweneke batoke. Yeye mene uvo mudifile bwetu twetu. Bwakutupikula kubibi bonsu. Kutulengesha. Kutwenza bantu bende badiba mwitaba amuyeye. Benze midimu mimpe nedisuminyina. Ebi kebi udi ne bwakulongesha. Kemudi ne bwakukolesha bantu kumoyi. Kubabela. Enze nankune bumfu mubonso budi nabo. Muntu nansho umwe kakupepeji. Tite chapter mwisatu. Uvuluisha beneditaba mudimu ne bwakukokela balombodi ne bamfumu ba matunga. Kubatumikila. Bikale ni moyi wakubambuluisha mumidimu mimpe yonsu. Kabajanyi muntu. Bikale bakebi babu pole. Badibamanye mwakutwangasha bantu. Bikale kabijine jimpe kudi bantu bonsu. Kabayiba pungila. Bwalu kukala. Totu kabidi katuvone mejito. Tuvo bena chitunu. Bantu bapambuke. Tuvo bapika ba malumabi. Ne ba masanka mabi amishindu yonsu. Tuvo bena bwenzavi ne lubabu. Tuvo tukine bakwao. Bobo kabidi bavo batukina. Kadi pa kumwene kamoyi mulenga wamvire mukulu. Musungiri wetu. Ne jinanga denda dia bantu. Keyeye kutusungirila. Kimbwa midibu mimpe ituvo benza. Kadi anu walusa lwende. Ovo mutusungidile. Walu bobo batutwe mumayi. Batulele chakabidi. Batupeshe moyi mupya kudi nyuma mwimpe. Walu kubukola bwa Yesu Kristo. Musungidi wetu. Mvine mukulu mutupu mwine nyuma wende mwimpe muvule. Nankumvire mukulu kutubingisha. Walu udutunanga. Kemutudi mwakupyana moyi wakashidi utiri tutekemena. Nyaku indi ndongesheyi idimilelela. Njimuswe wambulule malu au misangu mivule. Wabantu badibita bambire mukulu bakumbaje midimu mimpe nejinanukila. Kebiji bimpe bilengelela bantu. Kadilekela kwelangana mpata ya chana. Kulondolola ndelanganyi mulongu ya bankamu. Matandu nempata bya pamikenji. Ebika byena byambuluisha nanshaka kese. Muntu di utafululangana. Umubele musangu wa kumpala. Umubele kabidi musangu mwibidi. Kadipa benga ikwitaba. Umumushe munka chimwene. Bwali udi mumanyene. Muntu wananku mumane kupambuka munjile mululame.
mibi idie wenza idi jadikane mupile. Pangi kale mukutumine Artemas na shitishike ufike kunji lukasa muchimenga cha Nikopolis. Kemwaba undi muswe kusomba muchikondo cha mashika. Ambuluisha Zenase mulumbulwidi wa bantu ne Apolos. Bwabapete byonso bidibu bakengela bwa lwendu lwa. Bene jetu kabidi. Badine bwa kukumba jemidimu mimpe ne jinanukila. Bwa tumone mwa kushikisha mashinga manene atujinawo. Kabene mwa kusomba kabayiba kwa tamudimu. Bantu bonso batuli nabukulu. Badi bakwela moyo. Ela badi sangane tumudita ba moyo. Jinanga jambire mukulu jishindame munda mwene bonso.